Arita sa kuan ay Century Plaza. Arita mangita tag kananan kay gigutom sad ko. Ari nay kanang attendant diri ato ning inamawan sad. Senyor, no si cuerto tu discuto di Salpa Puera. Equero. Equero sa no si sa repente cultural so e compre. No, sir. No. Philippine. Philippine. Me viajero, small English. Small English. Tagalog rin. Tagalog. Saga. Tagalog. You speak me small English. Viajero de noche que escuto de Salpapuera, noche cueto caliente, dice sa viajero cuenta del norte cuenta señete al punto, No, sir. no? Tagalog? No, speak me Latino, viajero de sa viajero to escuto. Hindi ko marunong Tagalog. Speak you? No? No English? Small English. Move-ons. Here? Sir, oh, yes, here. Back? Next or here? Here. Here. Mubans. Open na sila, dyan lang. Dyan. Okay na. Open. Hari ko ha. Alright. Alright kay inegig tingog si boss niya. Tagalog sad siya. Di siya kaintindi og Bisaya. Alright tayo suway na tumuvans. Wala si repente. Pulpura la su e compre tu disculto di noche cuerte. Noche cuerte tu disculto. Food. Good. Puchero. Puchero. Yeah. Philippine. Philippine food. Philippine. Okay. No si cuarto tu discuto di viajero tu no si cuarta la guarda food try. Best seller. Puchero and scallops. Scallops. Delicious. Yeah. Best seller here. Okay, try. 1 scallops. Good. Philippine. Señora, tu decía viajero. El cuero sa no si sa repete cultural la su cumbre. Español na hindi. Me small English, small English. Me speak. You You speak English day. small. You Philippine? Yeah. Okay. Food name. Scallops. Scallop. Good. Delicious. Okay, try. Best seller? Yeah. Caliente, Magallanes La Guarda, de Guadalajara, de Chacuerto, to the Escuto. Food. Okay. Try. 1 scallops. Try. What else? You recommend best seller? Sisting squid. Squid puchero. Soup. So puchero. Pochero. Good? Yeah. Delicious? Yeah. Okay. Try. 1 order of puchero. La Guarda, to the Escuto, viajero sa señora, cuarta. What else? Cuarta, viajero. Nesse cuarto, to the Escuto, pay. 640. 1 640. scallops and 1 puchero. Thanks, sir. Cash. It's okay, card. Card. Cash. Okay, cash. Pay. No. Filipino money? No? No accept. Cash. Singapore money, sir. Only Filipino money? Only Philippines. No? Philippine money. No dólares? No. So you don't have Filipino money? Philippine money. Ang hugas na ko plato din niya. Ako. Followers! Para sa idol. Idol. Ay, sa mga idol. A ver, joke ra. A ver. Ito no. Gawin siya ra. Lager kita din. Bumbalibib. Ay, makaon ako kato. Unti pwede na unyara bayaran. So, simana. Pwede na. So, simana na. Alright guys, makaon sa ta guys. Alright guys, na-prank na ako ang mga staff sa Move-Ons, Pucherohan and Seafood. Kami kanilang mga best sellers diri guys. Samot na ang puchero. Sabaw pa lang, puwerte ng lamia. Lapot-lapot ba. Nya, samot na ang unod. Puwerteng humuka. Inikao ni mo, mura nagmabungkag sa baba diritso eh. Mura nagmatunaw ba. Nya, nasad siya gulay, na siya pichay o mais. Lamia lanlanon eh. Nya, syempre di makumpleto ang puchero kung walay uyok or bone marrow. Lamia ay gitaktak ra na ako nya diretso hamol.
Paksi oy. Nya, naasad ko i-order nga scallops, di sad palupig, musukol sad, pero isang lamia. Daghan kay mga on diri guys, samot na ka ng ting pamahaw, ting paniutog, ting panihapon, mag-aabot na dire. Linyahan lagi ng cashier diha. Naa ni located sa Juana Osmeña Street, Cebu City. Diri sa Century Plaza, inigsulo di mo, makita na nimo ang Movans Pocherohan and Seafood sa tunga.